Seemtirnak a tumpi 37. Joseph le a unau pawl. Jacob cu a pa umnak Kanaan ram ah a um ta. Jacob ih innsang thuanthu cu hi vekin a si. Joseph cu tlangval no kum 17 a si ih a pa ih nusung Bilhah le Zilpah ih fapa pawl, a u le pawl hnenah tuu le me a khal ve ṭheu. A u le pawl ih thil tuah sualmi pawl cu a pa a sim ṭheu. Joseph cu a pa Jacob in a tar hnu ih a neihmi a si ruangah a fapa dang hnakin a duh cuang. Curuangah angki saupi ban fual a ṭhitsak. Cutiin an pa in Joseph a duh deuh cu a u le pawl in an hmuh tikah Joseph cu an hua ih awka ṭha in an biak hrimhrim dah lo. Voikhat ah Joseph cu a mang a man ih a mang cu a u le hnenah a sim. A mang a sim tikah a u le cun an hua sinsin. An hnenah, "Ka mang cu ngai hnik uh. Ka mang ah lo ah kan zaten kan feh ih sangvut kan tel ciamco. Cutikah ka sangvut tel cu a tho ih ding zetin a ding. Cule nan sangvut tel pawl cu ka sangvut tel ih kilveng ah an ding ih an kun," tiah a ti. Cutikah a u le pawl cun, "Kan tlunah siangpahrang si dingin le thu neih dingah na ruat awk maw si?" tiah an sut. Cun a mang a sim ruangah a u le pawl cun an hua a luar sinsin. Cuih hnuah Joseph cun mang a man lala ih a u le hnenah, "Mang ka man ih ka mang ah ni le thlapi le arsi 11 cu ka hmaiah an kun ka hmu," tiah a sim. A mang cu a pa le a u le hnenah a sim ih a pa in, "Ziangvek mang ngelcel so na man? Na u le na nau pawl le keimah tiangin na hmaiah ra in kan kun ding maw si?" tiah a kawk ciamco. A u le pawl cun an na sik ngaingai. Asinain a pa cun a cuih thuhla pawl cu a thinlung te ah a ret ringring. Izipt ah Joseph an zuar. Cun Joseph u le pawl cun a pa ih ṭilva khal dingah Shekhem ah an feh. Cule a pa Jacob in Joseph hnenah, "Na u le pawl cu Shekhem ah ka ṭilva an khal, na timtuah awla a hnenah ka lo thlah ding," tiah a ti. Joseph cun, "Ka tim aw thluh zo," tiah a ti. A pa in a hnenah, "Va feh awla na u le pawl le ṭilva pawl an himdam maw va zoh aw, ra kir sal awla an thuhla i rak sim sal aw," tiah a ti. Cu hrangah a pa in Joseph cu Hebron phairawn ihsin a hei thlir. Cutiin Joseph cu Shekhem a thleng tikah mipa pakhat in hramlak ih a va rero kha a hmu. "Ziang so na hawl rero?" tiah Joseph cu a sut. Cutikah Joseph in, "Ka u le pawl ka hawl a si. Ṭilva khuitawkah so an khal i sim hram aw," tiah a ti. Cupa cun, "Hitawkah an um nawn lo. Dothan ah kan feh ding an ti cu ka thei ta," tiah a ti. Curuangah Joseph cu Dothan ah a feh ih a u le pawl hnenah a va thleng. A u le pawl in an hnen a rak thleng hlan a hlapi in an rak hmu. Cuvete in thusia an ruat khawm ih amah that dingin thu an phir. "Mangman pa a ra. Ra hnik uh, kan that pei ih a ruak cu hi tikhur car pakhat khat ah kan hlon pei. Sahrang in a deh a si kan ti leh ding, cule a mang pawl ziangtin a cang kan zoh hnik pei," tiah pakhat le pakhat an ti aw. Cutiin an ti cu Reuben in a thei ih Joseph cu hum a tum. Reuben in, "A that lawmmam cu that hlah uh si. Joseph cu that hram hlah uh, hi ramthim lak ih tikhur car sungah hin thlah uh, asinain amah cu tuahmawh hlah uh," tiah a ti. Himte in a humsuak a si ahcun a pa hnen ih kuatkir leh dingin Reuben in tummi a si. Joseph cu a u le hnen a thleng ngaingai tikah a angki fual ban sau cu an thlik, an kaihrem ih tikhur car sungah an thlak. Rawl an ei lai ah khualtlawngmi rumkhat Ishmael mi pawl Gilead ihsin Izipt ram pan ih an feh kha rinlopi an hmu. An kalauk pawl cu phazuksi, thintling le masala pawl an phur. Cutikah Judah in a unau pawl hnenah, "Ka naupa kan that ih laithat kan si hnak cu kan thup khal le kan hrangah ziangso a ṭhahnem? Hi Ishmael mi pawl hnenah kan zuar sawn pei. Cuti ih kan zuar asile amah kan tuahmawh a ṭul lem lo. Thungai ih ka ti asile ka nau a si ih kan thi le kan sa a si," tiah a ti. Cuti ih a timi cu a unau dang pawl khal an lung a kim. Cun Midian mi sumtuah pawl an rak thleng tikah tikhur sung ihsin Josef cu an suah ih Ishmael mi hnenah ngun tangka 20 ah an zuar. Cuticun Ishmael mi in Josef cu Izipt ram ah an hruai. Cun Reuben in tikhur sung cu a zoh ih Josef a hmu lo tikah a ning a hang ih a riahsia hnak langter dingah a hnipuan a ṭhek thluh. Cule a unau hnenah a kir ih, "Ka naupa tikhur sungah a um nawn lo, ziangtinso kan ti ding?" tiah a ti. Cun a unau pawl cu me an that ih Josef ih kawrfawlpi cu me thisen sungah an hnim. Cule kawrfawlpi cu an pa ih hnenah an keng ih, "Hihi kan hmu, na fapa ta a si maw? Zohhnik," tiah an ti. Cutikah an pa in Josef ih kawrfawl a si kha a thei lohli ih, "A si, amah ih ta a si. Sahrang in maw a deh zo? Josef cu thlek bolh thluh zo a si cu," tiah a ti. Jakob cu a hnipuan a thlek ih a riahsia hnak langter dingah buri a hruk ih reipi mithi ngai in a um cuahco. A fapa le a fanu pawl an ra ih an rak hnem rero. Asinain an hnem thei cuang lo. Amah hnen mithi khua ih ka thleng ve lai hlan lo, ka fapa ngai in ka um ding, tiah a ti. Curuangah a fapa Josef ngai in nitin a ṭap. Cule Josef cu Midian mi pawl in Izipt ram ah an fehpi ih Izipt siangpahrang ih innkiltu ralbawipa Potifar hnenah an zuar. Seemtirnak a tumpi 37.